Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Unang tawag, si James Louie M. Bolivar, 27 anyos, soltero, taga-Kararayan, Naga City, aki ninda Jaime S. Bolivar Jr. asin Luella Maisy Manrique. Buot mag-agom ki Angelic May L. Agua, 25 anyos, Daraga, taga MT Villanueva Avenue, Bayan Sur, Naga City, aki ninda Antonio R. Agua May is Lumungsod. Si Robert R. Navarro, 30 anyos, soltero, taga San Juan, Piña Francia, Naga City, aki ninda Henry D.N. Navarro, asin F.S. Rota, buot mag-agom ki Mari Crispia o Villesa, 29 anyos, Daraga, taga Gomez Street, Sabang, Naga City, aki ninda Eduardo M. Villesa asin Benedicta Dayandante. Rafael T. Aslor, 35 anyos, soltero, taga Greenfield Street, Piña Francia, Naga City, aki ninda Berhelio Y. Aslor, asin Maria Concepcion Talan, buot mag-agom Kiliyaan P. Perez, 30 anyos, Daraga, taga Basilica Drive, Zona 1, Balatas, Naga City, aki ninda Vicente S. Perez Sr. asin Virginia A. Pan. Alexis Gail L. Reliosa, 30 anyos, soltero, taga Santiago 2, Peña Francia, Naga City, aki ninda Melvin P. Reliosa asin Claudette C. Labanda. Buot mag-agom ki Hacent May Biripe, 30 anyos, Daraga, taga Santiago to Piña Francia, Naga City, aki ninda Roderico Arepi asin Ana Maria M. Baisa. Oscar Manuel Manawog, 27 anyos, soltero, taga San Antonio, Piña Francia, Naga City, aki nin Daniel Romano S. Manaog asin Maria Sinya R. de la Cruz, buot mag-agom ki Ani de la Torre, 28 anyos, Daraga, taga San Juan Camaligan, Camarines Sur, aki ninda Armando S. de la Torre asin Rosario T. de las Llagas. Melvin P. Hausian, 32 anyos, soltero, taga Bayawas Street, Abilia, Naga City, aki ninda Wilfredo A. Hausian asin Charity P. Peralta, buot mag-agom ki Maria Fatima T. Bisana, 34 anyos, Daraga, taga San Juan Street, Piña Francia, Naga City, aki ninda Edmondo B. Bisana asin Rita S. Tawat. Kung sisay man po an may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man pong magdulok sa satong kora paroko o magdyan sa opisina kan parokya, salamat po. Ngunyan na aldaw nin Domingo, iyo po ang ika-30 Domingo kan ordinaryong panahon, na ang tema, Rabboni, Maestro, buot kong makahiling giraray. Ipinapahayag sa to kan liturhiya ngunya na Domingo,
na ang Diyos matabang sa tuya na makahiling kantunay na dala nin pagbabago, kun hihingawahon niya tong magsarig sa iya. Mag-umaw kita sa Diyos nin huli tasya, an maligtas sa sato, sa kadikluman na dara kan pagkakasala. Ang satuya pong mga kaibahan sa banal na misa, iyo po ang satong ginagalangan na parokyal vicar na si Reverendo Padre Dionisio P. Gabinio. Matindog na po ang gabos. Para suro sa rosa ng Diyos ning pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na kanwaan ning Diyos ning Diyos. Magawin asin magpasalamat, magsamba asin mag-umag sa Diyos. Sa buhay na daing kasagkoran, nasirin sa imong kahadean. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ning Diyos ning Diyos. Magawin asin magpasalamat, magsamba asin mag-umag sa Diyos. Lakaw kita sa panungyan, kanmiyaya ning pagtubo. Iba lang ibogan magay na bareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ning Diyos ning Diyos. Magawin asin magpasalamat, magsamba asin mag-umag sa Diyos. Sa ngaran ka naman, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kaguranan taan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong makasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa taan Diyos sa mga kamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Cristo
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong pangurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking bukong Hesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako ang sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, pakusugaan sa mong pagtubod, paglao masin pagkamuot, asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo, tanganing magkanig o kaming magkamit, kan pinapanuga mo. Huli ki Hesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang katotoohan, manunungod kandanay na pagmangnunin Diyos sa saiyang mga namumutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Olay nin kagurangnan, ipag-ugma nindo si Jacob, ipag-ugmaan poon nin mga banwaan, irukyaw, umawon, ikurahaw, ilinigtas nin kagurangnan an sa iyang banwaan, an mga natada sa Israel. Hilnga, ibabalik ko sinda hale sa daga nin amihan, asin titiponon ko sinda hale sa mga puro kandaga. Sinda gabos, mga buta, asin mga pilay, mga babaeng bados, asin babaeng mag-aakion, dakulon an mga mabaralik, sinda naghale na nagtatangis, rarangahon ko sinda sa saindang pagbalik.
Dadarahon ko sinda sa mga burabod nin tubig. Papaagihon ko sinda sa matanos na dalan. Nganing dai sinda masingkob. Hulita ako an ama para ki Israel. Asin si Ephraim, iyo ang sakuyang panganay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ngangalasan ginibonin kagurangnan. Panu kita nindakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kan ansyon ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hali sa kauripnan, garusarong pangaturugan. May mga ngisi sa tong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibonin kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan ginibo sa to nin kagurangnan, kita tunay na pano nin kaugmahan. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabod sa alang na daga, ang mga minasabwag sa luha, maawit mantang minaanis sa ugma. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Sinda naluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isa sa buwag. Sinda nabalik pano nin mga awit, daraan sa indang mga inaani. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Si Jesus ang pinakahalangkaw na padi, ang sa iyang pagkapadi, ang pinakaurog sa gabos. Hemateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Balang padi, kinukuahali sa mga tao, asin ginagamit din mga tao para sa mga bagay na manunungod sa Diyos. Mga atang asin sakrifisyo, idinudulot niya para sa mga kasalan. Namamatayan niya ang mga namamatayan kan mga mangmang, asin mga lagalag. Hulita siya igwanin kaluyahan. Huli man sa nakaini, dapat siyang magdulot ning atang para sa kabayaran ning mga kasalan, para sa iyang sariring mga kasalan, asin mga kasalan nin banwaan. Mayo ning minaako kang katungdan na ini, kundi ang inaapod nin Diyos, arog ki Aaron. Siring man day sinasadiri ni Kristo ang katungdan na maging padi, kundi inako niya hali sa nagsabi sa iya. Ika sa kuyang aki, ako ngunyan naging sa imong ama. Siring sa nasusurat, ika padi, sagkod paman, siring ki Melkisedek. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabo sa pagrukyaw kan marhay na bareta.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakaabot sinda sa Jericho, pagluwas sa banwa, kay baan mga disipulo asin dakol na mga tawo, sarong nakikilimos, nabuta, na angaran Bartimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pagkadangog na si Jesus Nazareno yaon duman, nagkurahaw. Jesus, aki ni David, kahiraki ako. Sinaway kan mga tao na daay magribok, alagad urog na kinusog ang pagkurahaw, aki ni David, kahiraki ako. Si Jesus nagpundo, asin nagsabi, Apo danindo, inapud an buta, asin sinabihan, magsarig ka, tindog na, tainaapud ka. Itinapok kan buta an alikboy, naglukso asin nagdulok ki Jesus. Si Jesus nagsabi sa iya, ano an buot mo nagibuhon ko sa imo? An buta nagsimbag, Maestro, na ako makahiling giraray. Si Jesus nagsabi sa iya, lakaw na, narahay kakan sa imong pagtubod. Tulos an buta nakahiling asin nagsunod siya sa dalan. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po sa imo, Father. Yaon na kita sa ika-30 Domingo sa laog kan ordinaryong panahon. Dikit na sanang Domingo ang natatada. Bago magpuon naman kita kan bagong taon sa liturhiya kan simbahan. Sa satuyang paghurup-hurup ngunyan mga tugang, himateon nyato, ang simbag ni Bartimeo, Maestro, buot kong makahiling. Ini ang simbag ni Bartimeo, kan siya hinapot ni Jesus. Ano ang buot mong gibuhon ko para sa imo? Kung sa tuyang magigirumduman kan nakaaging Domingo, arog man kaiyan ang hinapot ni Jesus sa duwang disipulos na si Santiago asin si Juan. Ang magturugang na nagdulok kay Jesus na nagsabi, kagurangnan, tuguti kaming itao mo sa muya anuman na sa muyang hagadon. Asin si Jesus nagsabi sa inda, ano ang buot nindong gibuhon ko para sa indo. Asin an sa indang simbag, tuguti kaming magtukaw sa kataid mo, duman sa imong mamurawayon na kahadean. An saro sa tuo, asin an saro sa wala. Sinabihan sila ni Jesus, daay nindo aram kung ano ang hinahagad nindo. Kung minsan mga tugang kitaman siring sa duwang disipulos na si Santiago asin si Juan, kung minadulok kita sa mahal na Diyos, di ta paaram kung ano ang satuyang hahagadon. Kung igwaman kita nin hinahagad, di pa kita nin kasiguruhan na itatao iyan sa satuya. Alagad, anong pagkakaibangon yan sa pagdulok kan buta na si Bartimeo sa kagurangnan? Kan siya hinapot, ano ang buot mong gibuhon ko para sa imo? Ang simbag ni Bartimeo, kagurangnan, tuguti ako na makahiling ng God. Kagurangnan, Maestro,
na ako makahiling giraray. Ano ang simbag ni Jesus? Bakung dai mo aram ang hinahagad mo. Siring sa sinimbag niya, ki Santiago asin ki Juan ang magtugang, kundi sa iyang simbag, lakaw na, narhay ka kan sa imong pagtubod. Mga tugang, iyan man ang agrangay niyato sa buhay na ini. Maestro, kagurangnan, Diyos ko, buot ko na makahiling. Ano ang buot niyatong mahiling sa buhay na ini? Ano ang buot niyatong maaraman? Ano ang buot niyatong magkaigwanin kaliwanagan? Sa istorya ng tao, grabe ang satuyang paghinguwa na makahiling, maliwanagan ang satong mga kahaputan, masabutan ang kadakol ng mga bagay sa satuyang buhay. Anaan kadaklan ka ini, dai naaabot kan satuyang mga pag-iisip. Buot niya itong masabutan ang hiro kan espiritu sa satuyang buhay. Buot niya ito na masabutan ang misteryo, asin kahulugan kan buhay, asin ang pagkatapos kan buhay na ini. Ano ang realidad sa buhay pagkatapos kan satuyang kinabanon na buhay. Harani na ang kaaldawan nin mga santos, asin ang kaaldawan kin gabos na mga kalag. Asin dawa nga ni sa panahon ng pandemya, daiman kita pinupugulan na magpamibi para sa sainda. Alagad tangani na makalikay, kita dai makakabisita sa satong mga namumutan sa buhay sa sementeryo, puon sa aga, sagkod sa Nobyembre 3. Kaya kan mga nakaagi ang aldaw, kita nagbirisita na sa satuyang mga namumutan sa buhay. That is within Naga City, October 25 up to November 3. Asin bilang mga Katoliko, dakulaan sa tuyang pagtubod sa buhay na daing kasagkuran. Asin ini masasabutan tasana, nagkakaigwat kita kaiyanin kaliwanagan, ninhuli sa mga panuga, asin tataramon ni Jesus. Ani ba manatawig naghahanap nin eksplanasyon, pagpaliwanag sa mga bagay na ekstraordinaryo, lalong-lalo na sa teknolohiya asin siyensya. Naugma kita sa kadakol na mga pelikula na nasusug sa science fiction. Naugma kita sa mga ipinapaliwanag manungod sa planetary explorations. Asin ibangani na mga explorers naghahanap nin alternatibong iistaran, nin hulitaan kinabandaa, matutunaw o ang mga resources sa kinaaban na ini madali nang matapos, maubos. Kaya ang mga paghinguwa na masabutan ang yaon sa luwas kan kinaaban. Asin ini masakit na masabutan, ini nangangaipo nin pagiging nin special expertise. Arog ki Bartimeo, ikita igwanin mga pagkahagadan sa mahal na Diyos. Kaya magdulok kita kay Jesus, asin maghagad na may hararom na pagtubod. Maestro, buot kong makahiling. Ang makahiling sa liwanag, nin may pagkaaram asin pagkasabot, ang makamidbid sa dakulang pagkamot kan Diyos, ang makahiling susog sa perspektibo nin Diyos, susog sa mata ni Jesus. Mahiling ang mas asin masabutan,
kung ano ang kabutan nin Diyos sa satuyang buhay. Asin ano ang nangyari, kan si Bartimeo, sinabihan, lakaw na, narahay ka, kan sa imong pagtubod. Nakahiling tulos siya, asin nagsunod ki Jesus. Mga tugang, an balaog nin paghiling. Tangani na kita, magkaigwanin kaliwanagan, tanganin kita, maglakaw sa dalan ni Jesus. Bilang mga Kristiyano, bilang sa iyang mga disipulos, paano kita nagsusunod kay Jesus sa satong buhay? Nahihiling ta daw naan sa tong pagtubod, sarong ilaw na nagliliwanag, asin nagigiya, nagtataon ng direksyon sa satuyang buhay sa kinaban na ini. Dakula ang satuyang pagmaawot na makahiling, asin mahiling ang katotohan sa satuyang buhay. Katotohan sa satuyang pakikipagkapwa-tao, katotohan na lambang saro sa tuya, parehas ang dignidad, igwanin identidad sa tubang nin mahal na Diyos bilang sa iyang mga namumutan na aki. Ang katotohan sa satuyang pakikiiba sa lambang saro. Ang katotohan sa satuyang relasyon sa satuyang pamilya. Hararuman daw ang sakuyang pagmakulog, pagkamuot sa sakuyang pamilya, sa kong mga aki, sa kong agom, sa mga namumutan ko sa buhay, sa sakuyang mga katuod, sa sakuyang kapwa-tao, sa sakuyang kapwa-disipulo. Hagadon ta ang tabang nin mahal na Diyos na makahiling kita sa katotohan, sa pagkamuot, asin sa pagtubod. Mga tugang sa buhay na ini, sa satuyang modernong panahon, kinakaipuhan ta ng God ang kaliwanagan na hali sa Diyos. Ang katotohan na minagikan sa mahal na Diyos, ninhuli taiyan kadakla na beses napapara ninhuli sa kasalan asin karatan. Hagadon ta nalugod ang kapangyarihan ni Jesus magpaumay kan sa tuyang paghiling, asin makahiling kita sa katotohan, sa pagkamuot, asin sa tunay na pagtubod. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin linubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan. Nagsasarig sa maawot kan Ama na ang gabos na tao, makaligtas asin makamidbid kan katotohan, mamibi kitang may paglaom na iwaras ang grasya, asin ikabalik ang mga parakasala. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, mapano kan Espiritu Santo, asin magpasabot sa kinaaban kan kagayunan in Kristiyanong pamuhay-buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga misyonero sa manlain-lain na lugar,
dai magluya an buot asin an sa indang paghulit kan ebanghelyo, himateon sa karahayan nin buot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita bilang sarong komunidad, magtabang sa mga misyonero sa paagi kan sa tuyang mga pamibi, asin matinaong paglimos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang makatalastas kan halaga nin pagpamibi sa pagbukas nin puso para sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan na misyonero na mahigos na nagharubay kan ebanghelyo, magpaingalo na sa namumuton na pangataman kan Ama, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinyugaan sa mong pamibi. O Diyos na samuyang Ama, paliwanagi ang samuyang isip, asin pakusuga ang samuyang buot. Tanganing danay kaming magpasalamat sa pagtubod na itinao mo sa labi kahalagang bayad. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Taramon kang Diyos na namitaw, nagpakumbaba siring sa sarong dukha, nabuhay sa tahaw niya mo sa pakisumaro sa mo, yaon sa mga nagtitiro sa dagat. Tawan sa mo mga mataning pagtubod, madiling ka sa kapwa na nagiging ikaw, sa katuod na naghahagat nin pagranga, ginigibo sa imoan, ginigibo sa iya. Taramon kang Diyos na namitaw, nagpakumbaba siring sa sarong olibo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga atang na dinudulot misa sa imong kadakulaan, tanganing ang ginigibukan sa mong paglingkod, sa imong kamurawayan ng gad makaabot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamanadaing kasagkuran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binaagon niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinaraan niya ang sa mong mga kasalan.
Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himnunin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kauna-angan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit kasing daga, anuman ang sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatan ang inaligtig, sa ngalan kang kanurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang nani ka ng gadaan banal, burablan gabos sa kabanalan, kani mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang kabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sa kanya, ikaw Kaya kami nagrurumdum kan sa iyong pagkagadanas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostol sa gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran,
mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po ang gabos. Natugduan kan manakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa mong kakanod sa arualan, itao mo sa muyanon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Sala sa muya, asin are kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga lonyamaan katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kahiraki kami,
Maluhod po. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan makasalan kan kinaaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Tanganing na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon, igwanin mga lay Eucharistic minister na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, magalat po nguna na matapos ang pagkomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po. Ano ining kusog na sako nagsasadol, pasiring sa imo ako isinusupol, kapangyarihan na daig masayong katungdan na daig matalikdan. Uya ako liwat sa imong atubang, daig na matukod na daig makaibahan. An masukay sa imo sarong kapadusahan, pagtios na daig matatagalan. Kunyaon sa imo nawawaran kapagalan, napaparag sa kutan kahatikan. Kunyaon sa imo namamatean ang katuningan, nakakamtan sa koran kaligtasan. Kunyaon sa imo. Sa imo nakukuan sa kuyang kahulugan, ang katuyuhan asin Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, mapanulugod kami kan sa imo mga sakramento, tanganing ang ginigi bumingon yan sa paagi ng tanda, makamtan mi sa katunayan, uliki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa oratio emperata. Amang mahera ko na sin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa iman pagligtas sa mo,
tumang sa pandemya kan COVID-19 na nagdalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo, ang takot na darakan helang, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibin niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihinguwa, sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonan sa mo mga paghinguwa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibin niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itaumo sa mga biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mungon niya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli ki Jesucristong kagulangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami, San Jose mabinion na esposo ni Maria, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Amen. Matukaw po ang gabos para sa anunsyo. Enot, ngunya na Domingo, iyo ang World Mission Sunday. Kaya magkakaigwa kita nin second collection. Ang bilog na Oktobre, bulan nin mission. Pinapagirumdum kita kan sa tong partisipasyon sa mission kan simbahan sa bilog na kinaban. Inaalok kita na magpamibi sa mga misyonero sa inman sa kinaban. Pwede man kita magtaukan sa tong contribution financial para sa pangangaipo kan misyon. Igwanin mga mission envelopes na makukuha sa may pintuan kan simbahan, asin sa opisina kan parokya, ang kantidad na makukuha sa kolekta, asin sa mga mission envelopes, sa tong titiripunon asin itatao sa mission office sa residensya kan arsobispo. Ikadua, ang taon-taon na pagdulot nin misa nobinaryo para sa intensyon kan kalag kan mga mahal niyato sa buhay, gigibuhon sa Nobyembre 1 sagkod sa Pizza Gis. Sa mga buot magdulot nin pamisa, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya o sa may pintuan kan simbahan. Siring man sa pagsunod sa kasuguan kan syudad sa paagi kan Executive Order number 2021-028 na ipinaluwas kan Oktobre 17, 2021 ni Mayor Nelson Ligacion, buot niya mong ipaabot sa gabos na ang sementeryo sa saraduhan poon sa Lonis, Oktobre 25 sagkod sa Nobyembre 5. Alas 5 po abnin hapon. Dai itutugot ang pagbisita sa mga lulubngan sa aldaw na ini. Pwedeng magpalubong, alagad limitado sana ang immediate family kan gadan, ang pwedeng mag-attender kan misa. Padagos po kitang magsunod sa mga health protocols, tanganing na matapos ang pandemya asin makalikay kita sa peligro kan COVID-19 infection. Maawot mi ang marhay na salod para sa gabos. Financial Report, Collections for the week, October 11 to 16, 2021. Cash receipts, daily collections, 10,121 pesos. Sunday collections, 11,688 pesos. Collection boxes,
2,911 pesos. A total collections for the week, 24,720 pesos. We would like to express our gratitude and appreciations to the following donors: Carla Fabol, Bigay Family, Tess Alpaño, Madeline Siguenza, Ruby Leoncia Alcantara. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Piña Francia, reward your generosity 100-folds. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe D. Colbera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Respeto